amiguitos, ¿cómo están? Espero que estén súper ultra mega felices. Y hoy vamos a hacer el reto de comerse 2 platanitos chiquitos más. ¿Quién se los come más rápido? Ya los tenemos pelados, solamente ya para comerlos. Pero no vamos a comernos así, sino en un bocado. No, así, una mitad y después otra mitad. Y después ya que te termines estas mitades, te vas a comer las otras mitades. Así que, a ver, tenemos que tenerlas acá. Acá. 1, 2, 3. No, espérate. Y ya es todo por hoy. No le entra de la boca. Es muy fácil. Estos cachetones se le puede meter toda la comida. Y como yo soy cachetoncita, por eso No la vas a tirar, ¿eh? Entonces, eso es todo por el video de hoy. Espero que les vaya bye. y el castigo es cortarte el pelo. ¡Ay! Yo aún no perdí. Y ese tu castigo. Adiós. Jalar Voy a el hacerle pelo. cosquillas. Ay, le voy a jalar. ¡Oye!